aspects of human adaptation to different natural conditions like the population size, population fertility rate, population density, and overall the population pyramid of different regions. We can discuss the population pyramid of different regions separately. So that is the basic component of human geography, that in some of the areas we have high population density, in some of the areas we have the lower population density, some of the areas we are having very acute population pressure. Why all differential population density is there in different part of the world? That is one of the basic component of human geography. And human geography determine the factors why this differential or the variation in population density, population composition, population growth rate, population fertility rate in different parts of the world. So that is the basic component of human geography. Apart from that, the second important component of human geography is the human habitations, the size of the houses, the distance between two houses, the morphology of houses. Sometimes we have the thatched houses, sometimes we have the temporary hutments, sometimes we have the tented accommodation, sometimes we have the you can say muddy houses, sometimes stony houses, sometimes concrete houses, sometimes single story, double story, multi-story houses. Sometimes we have the spacing between the houses, between two houses there is no space left. दो घरों के बीच में कई जगह देखते हैं कोई स्पेस नहीं होता, फिर स्पेस होता है, फिर स्पेस, और फिर देखते हैं तो सभी घर एक दूसरे से दूर दूर होते हैं. So the different type of settlement, different shape of the settlement, that is called pattern of settlement, or sometimes different morphology of settlement. Settlement on the basis of the occupation, we have the urban settlement, we have the rural settlement. That is the second important component of human geography. In human geography, basically the different cultural realms or different cultural regions. So in different regions we have the different languages, different religious groups, different nature of occupations. In the coastal region, main occupation is the fishing activities. In the plain region, main occupation in the coastal where water is available, the occupation would be agriculture. Some of the areas where minerals are available. In the urban areas we have the basically the manufacturing activities. If manufacturing activities are there, obviously trade, transport, commerce, services related activities will germinate automatically. कहीं इंडस्ट्री आएगी तो इंडस्ट्री में जो प्रोडक्शन आएगा, रॉ मटेरियल आएगा, फिनिश्ड प्रोडक्ट बाहर जाएगा, so trade, commerce related activities will develop. So human geography interpret why these changes are taking place, why the different linguistic groups are there, why different religious groups are there, what is the nature of occupation. In some of the areas we have more agricultural population, some of the areas more services are there, some of the areas we have the marginal marginal workers, some of the areas we have large number of seasonal workers. So why the working conditions are different in different geographical regions. अलग अलग भौगोलिक स्थिति में कार्य करने की स्थितियां अलग अलग होती हैं. So in human geography we discuss the different parameters of population. Basically the geography, concept of geography started by the Greek geographers. So in the Greek geographers, you can start who gave the concept, that is the concept of geography, Eratosthenes. Eratosthenes, a geographer, Greek geographer, he gave the word geographia. This was the word means human assimilation
in different geographical conditions. The concept geographia becomes geography. This word was given by Eratosthenes. And to interpret the different habitations, different population, distance between places, locations, cities, trade routes, all were discussed by the Greek geographers. And to interpret the trade routes, to interpret the location of the settlements, the first time maps were developed by the Greek geographers. Basically, the first map of the world was prepared by Ptolemy, and the name of the map was Imago Mundi. This map was basically on modified conical projection. Modified conical projection. And this modified conical projection was like this. They put only the Greek in the center, and there are the different regional conditions, and eastern part is basically India here. They said Indies, and this is the central part of the world, that is called Greek region. And some word were given like image terra incognita. Terra incognita. Terra incognita word was used by the Greeks, basically another explorer after Ptolemy, Herodotus. Herodotus, basically he was a great traveler, and he coined the name of the different part of the world. So he said this is the Bactria region. Bactria means the steppe grassland, the entire continental landscape of Eurasia east of Caspian Sea. Caspian Sea के जो पूर्व का जो भाग था उसको Bactria region दिया. So like in India, the last point shown in this map was Taprobane. So the different names of the world were given by the Greek. Taprobane means Sri Lanka. That was in Greek. They coined the name of the different part of the world. So basically, the geography started from the Greek geographers. After Greek, basically Roman geographer. Roman, one important name was Strabo. S-T-R-A-B-O. Strabo wrote a book, another book on geography, Geographia, and Strabo was the one geographer who interpreted the different human behavior in response to geographical conditions. In cold climate, human response to nature is different. In equatorial climate, human response is different. So in different geographical conditions, human behavior is changing. And the first time it was interpreted by Greeks, then later the Romans. And apart from Romans, later some Arab geographers. The contribution of Arab geographers. Most important was Ibn Khaldun. Ibn Khaldun, basically he translated the different, because Arabs were in the center of the trade route between India and the Mediterranean civilization, Greek and Roman. कोई इंडिया से ग्रीक या रोमन में जाएगा तो they have to cross through Arabs, और ग्रीक या रोमन से इंडिया भी आएगा तो they have to cross the Arabs. So Arabs were located in a strategic location, and they collected the informations from Arabs, from Greeks, from Romans, and from Indians. And Ibn Khaldun translated so many books. He also translated the first book, Sindh Hind, written by Aryabhat, and Sindh Hind, basically Surya Siddhant.
written by Aryabhatta, and it was translated into Arabic language by Ibn Khaldun, and they acquired the information about the different astronomical conditions of जिसको कहते हैं ना खगोल विज्ञान, how the conditions takes place, and on the basis, originally on the basis of that Sindh Hind book, the Arab people developed ऑब्जर्वेटरीज, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरीज, और जिनकी नकल पे हमने इंडिया में एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी बनाई, पांच ऑब्जर्वेटरी बनाई. सवाई जयसिंह ऑफ जयपुर, he developed 5 astronomical observatory in the name of Jantar Mantars, one in Delhi, Jaipur, इसके अलावा one in Mathura, one in Kashi, and one is at Ujjain, at different religious places, and they are so precise and accurate. It means there was the translation. If translation would not have happened, this development of human educational standard would not have diffused. So apart from that, you must be knowing Al-Masudi, Al-Baruni, और सही मायनों में एक और था इब्न बतूता. Ibn Battuta was the one traveler. Al-Baruni, he wrote the book Kitab al-Hind. He came to India through Khyber Pass, through Peshawar, and entered to India across. He was basically one of the educationists of Afghan ruler who plundered India many times. कौन थे वो? Ghazni, Muhammad Ghazni. Muhammad Ghaznavi sent him. Ghaznavi is a small place between Kandahar and Kabul. Kandahar और काबुल के बीच में एक छोटा सा कस्बा है. He was ruler of that place. He sent the Al-Baruni. Al-Baruni learned Sanskrit and gradually learned the vernacular language of the mainland India, and wrote a book Kitab al-Hind. It was Kitab al-Hind was basically Bharat ki kitab. It was basically the human geography. What is the occupation of the people of India? What are the different seasons, different climatic conditions, how they change their working conditions, what is the nature of trade, why the caste system takes place, what is the nature of religion, how the level of religious conditions of the region, what is their nature of their houses, घर कैसे हैं, पॉपुलेशन कैसी है, धर्म क्या मानते हैं, जाति क्या है, किन किन वर्णास में सोसाइटी बिखरी हुई है. It was pure accumulation, one of the oldest book of human geography of India. It is Kitab al-Hind. Later the main contribution was done by German geographers, Ratzel, who gave the Ratzel and Germans, Frederick Ratzel, F. Ratzel. Sorry, F. Ratzel. He wrote a book, Anthropogeography. अगर इसको एंथ्रो मीन्स ह्यूमन, मानव भूगोल. So basically the anthropogeography, but the concept of human geography in true sense was given by I would say just नहीं है, okay, give it the French geographers. French में मैं दो नाम दूंगा, जीन ब्रून्स, who gave the concept of human geography. First time the term was coined by French geography Humain. He wrote a book called Geography Humain in French language, but truly the Weidel de la Place, another French, Weidel de la Place. Weidel de la Place, ये नाम नहीं भूलना है. Basically main contribution was Weidel de la Place.
he gave the concept of terrestrial whole. Terrestrial, he gave the word, wrote a word PAYS, P-A-Y-S. PAYS means region. Region means to study the earth. We cannot study the earth in toto. We have to study the earth in a specific region. Every region we have the different occupation, and in different occupation we have the different reasons. उसके अलग अलग आधार है, अलग अलग कारण है. बिहार में खेती अलग होती है. बिहार में बहुत उपजाऊ भूमि है, पानी की भी उपलब्धता है, समतल मैदान है, लेकिन खेती कम होती है क्योंकि वहाँ अकाल बाढ़ का प्रकोप है, नेचुरल डिजास्टर्स आते हैं. सो वी कैन नॉट कंपेयर बिहार विद पंजाब. बिहार में भी more developed than Punjab if flood would not have taken place in that region. So उन्होंने कहा बिहार पंजाब एक जैसा है, लेकिन एक इकट्ठा स्टडी नहीं कर सकते. We have the different pays. In French, pays means region, different region. अर्थ को स्टडी करना है तो बिहार के लोगों की ज्योग्राफी स्टडी करनी है तो सिर्फ बिहार को स्टडी करना पड़ेगा. वहाँ की ज्योग्राफिकल कंडीशंस में उनका रेस्पॉन्स डिफरेंट है. Maharashtra, farmers are growing basically cash crops. They have black soil, rich with silica, rich with organic material, nutrient rich soil, but there is this scarcity of water. So along the river they develop the cash crops, cotton, sugarcane, chilies, groundnut, and tobacco. They develop the cash crops combination. They don't find much food grain crops. Nowadays soybean has taken over entire Deccan Plateau and Malwa Plateau. So while studying the soybean we have to study the geography of particular region. Okay, soybean is drought resistant. It's a drought evading plant. It could sustain in the dry conditions. Drought के बिना कॉटन नहीं हो सकता ड्रॉट कंडीशंस में, लेकिन सोयाबीन हो जाता है तो सोयाबीन आ गया. सो फॉर स्टडीइंग ए पर्टिकुलर रीजन, द ह्यूमन बिहेवियर ऑफ ए पर्टिकुलर रीजन, वी हैव टू स्टडी द ज्योग्राफी इनटू टर्म्स इन द पेज. सो ही आल्सो यूज्ड ए वर्ड टेरेस्ट्रियल होल. टेरेस्ट्रियल होल, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टर्म. टेरेस्ट्रियल होल मीन्स geographical conditions we all are interlinked to study the earth at local level, but ऐसा नहीं है ये अलग है ये अलग है. all are interrelated, interdependent. Even today, like India is a country, diverse country. Our diversity is our strength. Sometimes we have mountains, sometimes we have plateau, sometimes we have plain, flood plain, dry plain, desert plain, coastal plain, but all are interlinked. We are interlinked. We cannot survive without the interdependence of each other. Our survival is based on the interlinkage. That's why we all make one whole, one continuous unit. That is the terrestrial whole. And to understand the geography of the earth, so that is sometimes man is like human ecology. जैसे forest में ecology होती है, biosphere ecology होती है. We have the forest. Forest है तो wildlife भी होगी, wildlife grass भी होगी, nutrients भी होंगे, and all are dependent on each other. So on the earth, same man, we are also dependent on each other, and we make one integrated concept that is called human geography. So human geography is basically it gradually over the time it developed two concepts. Germans gave the concept that is environmentalism. फिर environmentalism means we are following the direction of the environment. जैसे environment होगा हम वैसे ही कार्य करने लग जाते हैं. सर्दी है तो we change the cropping system. गर्मी है तो we change the cropping system. Flood है तो we grow different crops. Simultaneously we wear different clothes. Simultaneously in winter and summer we change the food habits also. गर्मी में कुछ और खाना खाएंगे, सर्दी में कुछ और खाना खाएंगे. So this is basically the Germans. But later German में
Alexander von Humboldt, he gave the concept of environmentalism. Humboldt, who is the father of geography, Alexander von Humboldt. मैं यहाँ लिख लेता हूँ, इतने में जरा समझ लीजिए. Alexander von Humboldt, डस्टर नहीं है, मिला ही नहीं आज कहीं भी. Alexander von Humboldt. He gave the concept environmentalism. Environmentalism means हम सब environment के अकॉर्डिंग सब डायरेक्शन फॉलो करते हैं. Environmentalism. But there was another German geographer, मैडम एलन चर्चिल सैम्पल. वो रेडजेल की स्टूडेंट थी, एलन चर्चिल सैम्पल. इनकी एक स्टूडेंट है, बर्लिन यूनिवर्सिटी में थी, एलन चर्चिल सैम्पल, SEMPL. शी वाज द क्रूड डिटरमिनिस्ट. एनवायरमेंट के बाद भी डिटरमिनिस्ट थी. एनवायरमेंटलिज्म इज ए लिबरल टर्म. She was the determinist. She said man is the slave of environment. Whatever the directions environment gives, man act accordingly. She said it is the nature, it is the environment which is controlling our bones, marrow, blood, tissue. हम सब के टिश्यूज में, ब्लड में, बोन में, मैरो में, सब जगह एनवायरनमेंट कंट्रोल्ड है, सब एनवायरनमेंट को सर्व है. सो मैन इज द स्लेव ऑफ एनवायरनमेंट. सो शी बिहेव, शी सेड कोस्ट के किनारे देखो, अगर समुद्र के किनारे रहने वाले हैं उनकी बाजुएं बहुत मजबूत होती हैं, बिकॉज दे हैव टू रन दी बोट. माउंटेन्स में रहने वालों की लेग्स बहुत मजबूत होती हैं, बिकॉज दे हैव टू क्लाइंब अप एंड डाउन. सो ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन सोमैटिक फीचर्स, दे आल्सो डेवलप. देयर इज ए आइलैंड नियर इंग्लैंड. इन द नॉर्थ ऑफ इंग्लैंड देयर आर स्मॉल आइलैंड्स. वहाँ के लोग आंखें कम खोलते हैं. इट इज बिकॉज देयर आर लार्ज नंबर ऑफ फ्लाइज. वहाँ मक्खियाँ बहुत होती हैं, तो आंखें कम खोलते हैं. सो ओवर द ईयर्स, जनरेशंस में जाके सबकी आंखें कम हो गई. माउंटेन में रहने वाले लोग, अपलैंड पे लाइक टिबेटन लोग, तिब्बत के लोगों की आंखें छोटी होती हैं, कम खोलते हैं, बिकॉज अल्ट्रावायलेट रेज आर कमिंग, बिकॉज दे आर लिविंग एट द हाइट ऑफ 4 किलोमीटर फ्रॉम सी लेवल. हम कहाँ बैठे हैं? वी आर ओनली 200 मीटर. दे आर ऑन द 4000 मीटर की ऊंचाई पर बैठे हैं. तो वहाँ अल्ट्रावायलेट ज़्यादा आती हैं, उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए वो अपनी आइज कम खोलते हैं. सो इट इज़ ऑल नेचर विच इज़ कंट्रोलिंग आवर ह्यूमन बिहेवियर. Sometimes some people are very lazy. Indian people are treated as lazy, bound to slave. Marco Polo कहता था they are bound to slave because here we have the caste system. Because nature has given very fertile agricultural conditions, suitable agricultural cropping seasons, soil, water, climate, everything is favorable. थोड़ी सी मेहनत करो, साल भर खाने के लिए मिल जाता है. सो इन सच कंडीशन इंडियंस आर लेजी. गर्म है यहाँ, इट्स वेरी हॉट, पसीना बहुत आता है, ब्लड बिकम थिकर, मॉइस्चर रिड्यूस्ड इन द ब्लड. सो जब मॉइस्चर कम हो जाता है तो आलसी हो जाता है, सोता बहुत ज़्यादा है, आलसी है, बहाने ढूंढता है. जहाँ बहाने काम, अपने जिंदा रहने के लिए ज़रूरत काम मिल जाएगा, जिंदा रहने के लिए काम करने के जाने के लिए बिल्ली रास्ता काट गई, आज नहीं जाएगी. अरे बिल्ली रास्ता, इसे वाइल्ड लाइफ, वो डोमेस्टिकेटेड भी है, वो जाएगी रास्ते में से, उसको भी तो कुछ खाना है. नहीं आज नहीं जाना, बिकॉज इससे बहाना, ये रूढ़िवादी है, काम नहीं करने के. क्यों? क्योंकि क्लाइमेट ऐसा है. ओ इफ समवन इज गोइंग फॉर समवन को स्नीज, अरे कभी गर्मी होती है, कभी ठंड होती है, स्नीजिंग, छींक आ जाती है. अगर किसी ने स्नीजिंग कर दिया तो नहीं इसने छींक दिया, काम करना शुरू था, इसने छींक दिया, आज काम नहीं करेंगे, कल करेंगे. शादी फिक्स करनी है, पंडित जी से पूछ के आएंगे, शुभ मुहूर्त निकालेंगे कि शुभ मुहूर्त क्या होता है. बिकॉज हम डरते हैं, वी आर अफ्रेड ऑफ नेचर. और जनरेशन से वो चीज़ हमारी चली आ रही है, क्योंकि हम हर चीज़ को दूसरों की परमिशन लेके करना चाहते हैं, अपने से नहीं डरते हैं.
बिकॉज नेचर हम काम नहीं करना चाहते. बेसिकली व्हाट यूरोपियन रोट अबाउट इंडियंस, दे हैव द कास्ट सिस्टम. कास्ट सिस्टम इज द आउटकम ऑफ दिस स्लेवरी टू नेचर, जो काम नहीं करना चाहते, बचते हैं, रूढ़िवादिता जहाँ ज़्यादा है. But time is changing. This is all written in 17th and 18th century. This is the time when India was ruled by feudalistic social fiefdoms. तो इंडिया में जो कास्ट सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग था उस जमाने में लिखा गया था. इंडिया के लोग हर चीज़ में रूढ़िवादिता ढूंढते हैं, काम नहीं करने का बहाना. आज नहीं करेंगे क्योंकि आज ऐसे हुआ है, आज पंडित जी ने मना किया क्योंकि खुद कार्य नहीं करना चाहते, क्योंकि ज्योग्राफिकल कंडीशंस आर लाइक कि वी डोंट वांट टू वर्क. सो व्हाई इट इज प्योर ह्यूमन ज्योग्राफी. इन डिफरेंट ज्योग्राफिकल कंडीशंस ह्यूमन रेस्पॉन्स टू नेचर ऑल्सो चेंजेस. इट इज वेरिंग. बेसिकली कैसा घर बनाएंगे, मल्टी स्टोरी घर बनाएंगे या डिस्टेंस पे घर बनाएंगे, इट्स ऑल गिवन बाय द ज्योग्राफिकल कंडीशन. So the subject nature of human geography is basically human assimilation, human acclimatization and human response to nature. Nature की conditions में इंसान का क्या adjustment है, कैसे वो अपने आप को settle करता है, interpretation is human geography. कोई गांव में आज भी every family have high fertility rate, in urban area they have the low fertility rate. It is pure geography. गांव में basically they have the joint family system. In urban area we have the nuclear family system. So in joint family system we have high fertility rate, क्योंकि जिसने बच्चा पैदा किया उन पे ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ता बच्चे को पाल के बड़ा करने में, because joint family. Nuclear family have low fertility rate, only husband wife दोनों जॉब करते हैं, बच्चे को कैसे पालेंगे. So they have the low fertility rate. So the nature of family composition, so fertility rate, किस एज में शादी हो, it is also determined by the geographical conditions. So in tropical conditions average marriageable age is less. In temperate climatic condition average marriageable age is later. यूरोप में सब 30 साल में शादी करते हैं, इंडिया में 20 से शुरू हो जाते हैं. राजस्थान में अक्षय तृतीया आने वाली है. बांसवाड़ा जिले में, भीलवाड़ा जिले में अगर आप चले जाएं भीलवाड़ा में, तो 5 साल के बच्चे की भी शादी हो रही है. उस बच्चे को पता भी नहीं, और वो बड़ा हो गया, उसको पता भी नहीं होगा मेरी वाइफ कौन है, लेकिन उसकी वाइफ फिक्स हो गई है, उसका लाइफ पार्टनर. उस लड़की को भी नहीं पता मेरा हस्बैंड कौन है, लेकिन उनको बचपन में ही फिक्स कर दिया. Why? This is of the adverse climatic conditions. I don't know, they don't know what will be the next season for their crops. Drought होगा, पानी आएगा, नहीं आएगा. हम और शादी से सोशल एक्सेप्टेंस लेना ज़रूरी होता है, और सोशल एक्सेप्टेंस के लिए इस साल जैसा है, ये लड़का मिल गया, बड़ा हो गया, ये भी इसी कंडीशन में रहेगा, हम फिक्स कर देते हैं, हम शादी कर देते हैं. बड़े हो गए, पता नहीं कैसी कंडीशन आए, हम शादी कर पाए या नहीं कर पाए. सो दे ट्राई टू मेक इट अर्ली. सो डिफरेंट मैरिजेबल एजेस आर देयर इन डिफरेंट सोशल ग्रुप्स. दिस इज प्योर, दिस इज द नेचर ऑफ ह्यूमन जियोग्राफी. सो समटाइम्स we have the transport system in different part of the region, world. Sometimes some people follow the traffic rules, some don't, hardly follow the traffic rules. In Europe, traffic system is like religion, more than religion. They follow the धर्म को माने या ना माने, रोड पे ट्रैफिक रूल को सब मानते हैं. But in India, we are highly liberal on road. Why this human difference in behavior? ये अंतर क्यों है? We have high number of road accidents because of the we are not following the traffic rules on the road. ऐसा नहीं होता कि एक आदमी रोड पे अपनी रूल फॉलो कर रहा है, वो रूल फॉलो करके चलेगा, नहीं, फिर उसको भी वो जो रूल फॉलो करेगा वो रेड लाइट पे खड़ा होगा, पीछे वाला उसको दे में हिट हिम. सो वो उसको भी फिर लगता है कि सब जा रहे हैं, मैं भी निकल ही जाऊँ, नहीं तो मुझे पीछे से टक्कर मार दो. So basically it is the social response. This is social conditions. टाइम से हम निकलते नहीं, डिसिप्लिन है नहीं, हम समाज के बहुत सारी जिम्मेवारियां एक दूसरे से जुड़े हुए लेके चलते हैं, और
ट्रेसर बना लेते हैं रोड पे और रोड को रूल वायलेट करते हैं. सो लाइक वी हैव ए इंडियन सोसाइटी वेयर वी नो more of what is happening in our neighborhood.